Mae henw hi yn adnabyddus I bawb, dwi'n meddwl, yn iechyd, yn fewn y maes. Mae gwaith ymchwil I ynglyn â cael pobl I edrych ar ymchwil mewn sefyllfa dwyieithog, yn sicrhau bod pobl ar hawl I gyfranogi'r waith ymchwil yn y gyfrwng y Gymraeg yn hanfodol I ni yn Gymru. Pan o'n I diwrnod agored nes I weld Gwerfyl a nath I gliro bod nhw'n cynnig yr cwrs yn Gymraeg a fysa hi'n helpu fi drwyddo fo. Mae'n mor gefnogol yn bob dim mae'n neud I ni fel myfyrwyr. Mae wedi helpu fi'n bersonol I ddatblygu fel myfyrwraig. Mae bob tro yna I helpu, mae'n brwdfrydig iawn yn ei gwaith ac yn barod I roed yr iaith Gymraeg ar waith. Mae hi'n yn reddfol yn nyrs a wedi bod yn nyrs. So yn y gwaith ymchwil mae hi'n dair ac yn dros y cleifion a'r cyfranogwyr. Mae hi eisiau rhoi nhw yn gyntaf bob amser. A dwi'n meddwl fel nyrs, dydy hi ddim wedi newid yn hynna beth. Pan fyddai'n meddwl am Gwerfyl, fyddai'n meddwl yn benna oll am ei hegni hi. Mae gen I egni anhygoel. Mae yna lawer o bobl sydd yn cael syniadau ac yn cael gweledigaeth ar bethau, ond yr hyn sydd gan Gwerfyl wedyn ydy'r egni I wireddu syniadau, gwireddu gweledigaeth. Mae gwaith mae wedi wneud yn y brifysgol yn benodol o ran arwain ar y ddarpariaeth ddwyieithog a'r gyrsiau y maes iechyd wedi bod yn eithriadol. Mae gwaith ymchwil hi ynglyn â mesurau iaith wedi bod yn arbennig hefyd, lle maen nhw gwaith yn dimensia wedi bod yn cyfieithu a trawsieithu mesurau sydd yn asesu cleifion. Wedyn mae'n holl bwysig cael y trawsieithu yna yn gywir ac yn edrych ar ddiwylliant, dim jyst cyfieithu geiriau. Mae o'n waith arbenigol iawn a mae Gwerfyl yn rhan o hynny. Swn i'n hoffi gyfarchu, mae'n heiddi fo, mae'n wir yn wych yn bob dim mae'n neud yn y brifysgol ac allan ar leoliad hefyd. Deu llongyfarchiadau a pob lwc iddi fo bob dim a bod ti yn rili heiddi a di wneud gwahaniaeth mawr I myfyriwr fatha fi. Gen I bersonoliaeth dister a mae'n constantly'n hapus sy'n pasio ymlaen iddo ni a mae'n wych, mae'n wych.